اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin, sepantas dan seharusnya kita baniat, mudah-mudahan dengan berkah kita membaca kitab daripada Tuan Syekh Muhammad Arsyad ibn Abdullah Al-Banjari, mudahan kita mendapat keberkahan daripada beliau. Dan sebelum itu kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar dan dengan berkah syahadat, mudah-mudahan kita sekalian diampuni Allah Ta'ala dosa yang terdahulu, dosa yang terkemudian, terutama dosa orang tua, keluarga kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Jua mudah-mudahan dengan berkah hadirnya kita di majelis ilmu, mudah-mudahan kita termasuk orang yang dibanggakan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأهل قرابتنا وجيراننا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم بكرم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نعبد ونستعين ونستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين. آمين. كتاب الطهارة. Ini suatu kitab pada menyatakan taharah. Ketahui olehmu, wahai para penuntut ilmu. Nah, itu salah satu tulis, salah satu perkataan Datu Kalampayan. Ujar sidin, ketahui olehmu. Bahasa Arabnya i'lam. Nah, ujar guru ulun, Di ketika apabila ada di dalam kitab itu kalimat ketahui olehmu, nah, kita yakini itu perkataannya seorang wali. Mudah-mudahan bagi kita nang mendengar, mudah-mudahan kita jadi orang nang alim. Nah, mudah-mudahan kaya itu, karena perkataan kah, doa orang alim kah, pasti dikabulakan Allah Ta'ala. Nah, jadi seandainya pian kena di rumah membaca kitab kah atau apakah, ada kalimat ketahui olehmu tuh, berdoa pian di situ. Berdoa itu perkataan wali Allah Ta'ala tuh lah, digarisi, nah, ketahui olehmu tuh digarisi pian. Jadi nyaman, ya kalo, mudah-mudahan dengan berkat doa seorang wali alim, ya kalo lah. Walau umpamanya malam ini hanya segaris dua garis saja kita belajar, malamnya kita dimimpi lawan sidin, alim nyawa ja sidin, masya Allah, ya kalo ya. Nah, itu tenang, kadada nang mustahil bagi Allah tuh, kadada nang mustahil. Nah, itu kita lanjut lah ya. Ketahui olehmu, jar sidin, alim-alim olehmu, jar sidin, bahwasanya kitab, kitab tu bahasa Arab lah, kitab pada lugah, pada bahasa, maknanya jama. Itulah makna jama, artinya menghimpunkan. Nah, itu kan. Jadi ujar Datu Kalampayan nih, sebelum sidin membahas masalah taharah, sidin bahas dulu kalimat yang sebelum taharah. Kalimatnya itu ya kalimat kitab. Ujar sidin, kitab itu maknanya jama. Jama itu banyak. Nah, jadi satu kitab itu menghimpun, jar sidin. Nah, itu ya. Itu bahasa Datu Kalampayan, kan. Sampai kalimat pun dibahas oleh Datu Kalampayan. Kada terbuang sia-sia, ya kalo. Mun kita bisa kada terpikirkan masalah itu, tak. Masalah ketahui olehmu tu gin kita kada kepikiran tu lah. Ya, malam tu alhamdulillah untung, makanya am jar sidin, untung jua orang nang belajar daripada kada belajar. Ya kalo pian, untung yang belajar daripada nang kada belajar. Untung, insyaallah. Jadi bersyukur kita, bersyukur banar lawan Allah Ta'ala, kita diberinya izin dan waktu dan kehendak kita tuh dihadirkannya di majelis ilmu tuh, untung banar, alhamdulillah. Kada gampang-gampang kasih sayang Allah Ta'ala nang sidin luruk lawan bubuhan-bubuhan penuntut ilmu nih, insyaallah. Dan pada syara dan pada hukum Islam. Nah, tadi kitab tu boleh hukum Islam, boleh kada Islam, nang mengartikan bahasa kitab. Nah, tapi ini dengan bahasa Islam pulang, dengan bahasa syara. Nah, jadi kitab diarti dengan bahasa syara, ismul jumlati makhsusatun minal ilmi mustamilatun ala abwabin wa fusulin ghaliban. Artinya, kitab pada syara, arti kitab pada hukum Islam, nama bagi jumlah yang tertentu, yang sudah ditentukan daripada masalah-masalah ilmu yang mengandung ia akan beberapa bab. Nah, itulah. Jadi mulai bab awal sampai akhir selesai. Itulah ya, jaka contoh, jaka taharah mulai awal sampai ke akhir, pas tuh susunannya. Nah, itu boleh dikatakan bab, boleh dikatakan kitab. Tapi kalau itu kada pas, kada habis, kada bisa dikatakan kitab. Nah, itu. Jadi melajari kita anu tah, melajari kita banyak pemahaman di sini ya kalo pian. Jadi kada sembarangan mun handak beulah kitab. Nah, itu ya kalo. Dan beberapa pasal, beberapa pasal, pasal tu awal lah guru lah, pasal tu awal. Dan beberapa pasal pada ghaliban, pada ghalib, pada yang kebiasaannya. Kebiasaannya nang ajin dibahas tentang masalah hukum Islam apa biasa? Taharah yang pertama dalam fikih. Nah, adapun di dalam tasawuf yang pertama masalah fadilah-fadilah orang nang belajar ilmu agama, kan kaitu pian. Dalam tauhid apa? Masalah hukum akal, ya kalo lah. Masalah jaiz, harus, wajib. Nah, itu kebiasaannya. Itulah pian. Jadi perkara nang awal musti nang awal, kada mungkin di akhir atau di tengah-tengahkan, kada musti kaya itu. Nah, jadi awal kita belajar fikih pasti kebanyakannya at-taharah, masalah bersuci. Itulah pian, bersuci. Dan taharah pada lugah, pada arti, yaitu, ini arti dalam bahasa agama nih pulang. An-nazafah, an-nazafatu wal khalus, boleh wal khalus, wal khulus, wal khulusu minal adnasi. Artinya suci. Nah, taharah tu suci. Suci dan bersih. Nah, suci, suci itu bisa dikatakan walau seandainya ada bekas kotor, tapi kotornya tu kada hilang. Itu bisa dikatakan suci. Nah, tapi kalau bersih, kotornya harus hilang. Nah, jelas lah pian lah di situ lah. Jadi suci lagi bersih. Nah, itu suci dan bersih daripada segala daki, segala kotoran. Sama ada daki itu hissi, sama ada daki itu terlihat. Hissi itu nampak bahasa kitanya lah pian. Jelas ada gitu nah pian tu hissi. Nah, seperti segala najis. Contoh najis itu tahi cacak, tahi ayam, tahi kita iya jua najis jua kalo lah. Tahi kita tu najis pian. Jangan dikata kena tahi kita tu suci, kada. Nah, tapi illan nabi ya kalo, terkecuali Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Semua nang ada di dalam jasadnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kamih sidin kada najis. Nah, itu kehebatan kita bisi Nabi ya Allah. Sambil-sambil lah kita mengisahkan Nabi ya lah, walau kada banyak kada apa-apa. Tapi ulun melihat di dalam kitab itu pian, Nabi itu sangat bangga tuh lawan umatnya apabila umatnya tuh alim. Nah, jadi munnya kita tuh handak dibanggaakan, handak maulah Nabi kita itu gembira, syaratnya nang paling tinggi, yang paling utama itu jadi urang nang alim. Lah, pian. Kadada pang di dalam kitab tuh jadi urang nang penyair, kadada. Paling kada nang pertama, nang jadi syarat nang Nabi tu bangga lawan di kita, jadi urang alim kita. Nah, itu. Jadi urang alim. Napa jar di dalam hadis itu, "Kun alima." Ya kalo lah. Jadilah olehmu, jar Nabi, urang nang alim. Nang pertama itu, nang dibanggaakan lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dah. Nang kedua apa? "Kun muta'allima." Nah, mun kada jadi urang nang alim, urang nang belajar barang. Ya kalo pian. Nah, itu Nabi kita tuh. Nah, amun kada bisa jua jadi nang belajar, apa? Au mustami'an, atau jadi urang nang mendangar. Orang nang senang mendangar masalah-masalah agama. Mendangar kebaikan, senang inya. Nah, barang itu jar Nabi jadi. Mun kada bisa jadi nang belajar, jadi nang mendangarakan nang kebaikan barang. Kalau nang belajar ni, kalau kita ada syarat dalam belajar. Nang pertama syarat belajar itu, nang paling nyata, nang paling nampak tu kitab lawan pulpen. Nah, itu kalau syaratnya kita belajar tuh. Nah, kalau nya kadada kitab, kadada pulpen, lain belajar ngarannya, itu mustami'an. Nah, kaya itu pian. Jadi tiga sudah ya kalo, aliman, mustami'an, aliman, muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Nah, yang atau nang keempat barang, jadi nang senang melihat urang nang belajar, senang melihat urang nang mendangarakan masalah agama barang. Nah, apa, nah, nang kada bagus ni, falam takun khamisan, fatahlik jar Nabi kita. Jangan jadi nang kelima. Nang kelima ni kacau balau sudah. Senang kada, mendengar kada, belajar kada hakun, jadi urang alim kada mungkin. Itulah pian. Kada mungkin jadi urang alim, bah belajar kada, melihat mendengar kada hakun, ya kalo pian. Nah, itu jangan hakun. Fatahlik, celaka jar Nabi urang tuh. Nah, itu pian. Ya, sampai-sampai siapa? Al-Habib Ali ibn Muhammad ibn Husain Al-Habsyi, pengarang kitab Simtud Durar, ujar sidin mengatakan dalam syair sidin, ujar sidin, Sepaling orang nang handak menggembirakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dengan inya malajarakan ilmu atau inya nang balajar ilmu agama. Jadi kadada selain pada itu nang lebih menggembirakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi si kitanya, amunnya kita nih lah, kita kurang belajar atau kada tapi tahu di agama, barang balajar gin. Balajar dibanyaki, diimbangi aja. Ibadat diimbangi, balajar agama diimbangi. Nah, kaitu. Jangan nang sunnah dikerja, nang wajib kada. Itu terbalik ngarannya. Janganlah terbalik perahu, pian kada akan jalan mun perahu tu terbalik. Lih, nah itu. Jadi ini sebagai acuan kita haja jua. Kada dilarang. Kita handak baibadat tu kada dilarang, cuman harus baibadatnya dengan ilmu. Jangan kada dengan ilmu. Percuma mun baibadat kadada ilmu, mardudah. Ditolak. Ya kalo? Ditolak. Tapi insya Allah bubuhan pian ni alim-alim, insya Allah. Ini pang lah. Jar datu tadi alim, jar sidin alim, insya Allah. Alim, insya Allah, pian, insya Allah. Insya Allah. Itu nang hisi seperti segala najis. Segala najis itu ya kaya tahi-tahi tadi. Atau maknawi, atau tiada terlihat seperti segala aib. Contohnya iri. Nah, contohnya dengki. Nah, itu najis, itu apa? Itu kotor maknawi itu. Itu wajib jua dibuang, kada boleh kada. Iri, dengki, bakhil. Bakhil tu bahasa kitanya apa, Bon? Pelit. Nah, bakhil tu pelit. Apalagi sakhiyun, kada sakhiyun ya kalo. Kalau sakhiyun itu pemurah ya kalo, pian. Pemurah, nah, lawannya pemurah, pelit. Nah, pamarah sama aja jua, parangutan tu iya jua, makanya jangan tapi parangutan. Tahu lah parangutan, pian? Parangutan tu ketuju nang muha-muha kaya hantu. Nang kaya bisa melihat hantu ha ulun ni lah. Iya, ujar di dalam kitab Ihya Ulumuddin leh, pian. Sebenarnya jar sidin sakhiyun tu mudah, kada susah, bukan hanya untuk orang yang sugih yang bisa jadi pemurah tu, bukan hanya orang sugih. Jar sidin, kalau seandainya orang itu kadada beisi harta, inya bisa handak jadi sakhiyun dengan badan, jar sidin. Imam Ghazali mengisahkan kaya itu. Seandainya badan kadada, jar sidin, dengan muka. Dengan muka tu bisa sakhiyun, yaitu senyum. Ya, senyum lawan tu sakhi tu, pemurah tu. Ya, jar kawan, mun anu pang guru, mun kadada muha pang apa, jar si, jar kawan. Hantu, jar sidin. Nah, itu. Jadi kadada jalan kada kawa sakhiyun. Pasti ada jalan jadi pemurah tu. Kan, ya kalo belajar jadi pemurah. Dalam kitab itu ulun bisa mendengar, guru ai, 70 orang, 70 golongan orang nang masuk surga bighairi hisab, salah satunya sifatnya pemurah. Salah satunya pemurah. Hatta orang itu jahil. Orang ni nah kada tahu di agama, tapi pemurah inya. Orang tu masuk surga bighairi hisab tu. Di antara 70 golongan orang nang masuk surga bighairi hisab, bighairi hisab, tanpa hisab. Hebat itu orang masuk surga tanpa hisab tu. Nah, Masya Allah. Mudahan kita terpilih lah. Mudahan Allah Ta'ala pilih kita seberataan. Insya Allah, bubuhan ini bubuhan pemurah, insya Allah. Ada yang pemurah dengan badan, ada yang pemurah dengan duit, dengan harta, ada nang pemurah dengan muha, kan? Kada apa-apa, boleh aja. Ini sih bagi-bagi. Makanya banyaki tebar senyum aja ya kalo. Tapi lawan kawan-kawan kita aja, jangan lawan bibinian nang lain, jangan. Habis sama. Jangan. Meruntuhkan kena. Kita nang anu ja, nang apa, yang apa ja bahasa kitab tu, yang kada mahram ya kalo, yang kada diharamakan gitu nah, kaya bini kita kah ya kalo, dingsanak kita kah, nah itu nang seandainya lain jenis nih, seandainya anu lain jenis jua, mun inya kada memberi mudarat, ya silakan senyum haja, asalkan jangan senyum seksi aja ya kalo lah. Itu habis am. Nah, bagus ya. Ujar senyum ini menaikakan anu, ujar. Ujar lah. Tapi masih belum tahu pang bujur kadanya. Ujar senyum ni maulah panjang umur. Ujar. Ada ulun terbaca dalam kitab tuh, ada ulun terbaca, kada ingat ulun kitabnya apa itu. Ujar. Senyum. Inya dalam kitab itulah, pian. Dalam kitab itu lima anggota kita nih, amunnya kita tuh handak mati tuh dihilangakan rasanya. Nang pertama, anggota nang pertama kebanyakannya lah secara adat tuh. Kebanyakannya apabila kita tuh handak mati, nang dihilangkan tuh rasa lidah. Lidah, mata, talinga, parut, lawan kemaluan. Nah, amun itu sudah kita kadada berasa tuh, beingat aja lagi tinggal 40 hari lah kan. 40 hari. Ingat ya, pian seandainya kada berasa ya tuh lah. Makanya kalau orang handak meninggal itu, kalau mata tuh kada lagi inya melihat tuh, seakan-akan inya kada melihat. Inya lain sudah. Talinganya gin kadangaran tuh lain jua lagi sudah. Kadangarannya, rasa makan tuh inya kadada rasa lagi. Dalam kitab tuh. Dalam kitab dikisahkan. Kalau kada salah kitab Siyarus Salikin, guru ai. Kalau kada salah. Kan jauhnya layau lah, tereran nah. Iya. Ini padahal ulun ini ditunggi urang, guru. Kada apa-apa, biar aja. Kada, aman-aman aja. Aman tuh, insya Allah, kada apa-apa. Aman, insya Allah. Ada aja bubuhan nih, ya, kalau. Terus mana tadi leh? Nah, adapun toharoh, sambungannya lah, pian. Adapun toharoh pada syara itu hapusin kurungannya, kena ngalih, pian. Bekurung situ lah, ada kurungannya lah. Hapus aja kurungannya. Iya, kadada lah. Jadi kaya apa itu? Nah, itu. Dikaliakan aja tuh, tuh bersambung tuh lah, pian. Adapun toharoh itu berkat belajar ya kalo, mun kita kada belajar kada tahu. Adapun toharoh pada syara, toharoh nih pada syara, maka ikhtilaf, maka berbeda segala ulama, ulama fakih lah. Anu, maksudnya tuh kada dalam kurung, kada, guru. Inya langsung, ya langsung, nggih. Ini hapus yang toharohnya tuh nah, pian. Jangan, jangan, kada lain. Kurungan anunya yang kaya itu nah. Apa ngarannya ngitu bahasa anunya? Nah, ya, anu, yang tutup kurungnya dihapus. Nah, yang tutup kurungnya dihapus. Tutup kurungnya dihapus. Sekira nyaman aja membaca. Sekira, anu, nggih. Kalau kaya itu kan tengalih pian membaca tuh. Di mana pengertiannya aja kan, kaya itulah. Jadi adapun toharoh pada syara, maka ikhtilaf segala ulama pada mentakrifkan dia, pada menjelaskan secara rinci akan dia toharoh. Jadi ulama-ulama ini berbeda pendapat tentang masalah menjelasakan. Menjelasakan aja nang berbeda lah, pian. Cuman arti nang awalnya tetap sama, yaitu bersih. Apa, toharoh tuh apa, toharoh tuh membersihkan kah? Apa, guru? Toharoh, guru? Bersuci, nah, ini bersuci, nah, itu. Nah, kalaunya secara asal, bujur tuh, bersuci, nah, itu. Kalau secara asal tuh bersuci, cuman secara menjabarakannya berbeda-beda, berbeda-beda ulama. Nah, itu, pian. Paham banar, pian, insya Allah. Insya Allah Tuhan beri paham. Teruslah lagi lah. Nah, maka koma tadi ya kalo kan dia. Titik ke koma salah pian aja. Maka yang tersebut, yang tersebut dalil, itu dalil di dalam kitab Tuhfah, Tuhfatul Muhtaj, itu jaka panjangnya tuh. Cuman di sini tuh ditulisnya Tuhfah. Nah, di dalam kitab Tuhfah Syekh Ibnu Hajar. Siapa semalam Syekh Ibnu Hajar pun? Ya, Ian. Syekh Ibnu Hajar itu siapa semalam dikisahkan? Syekh Ibnu Hajar, murid daripada Abu Zakaria Al-Ansari, Syekhul Islam gitu lah. Ya kan? Abu Zakaria Al-Ansari itu Syekhul Islam. Nah, Syekhul Islam ini gelar yang sidin beisi murid, mempunyai murid semua dikisahkan itu wali Allah Ta'ala. Itu kehebatan Syekhul Islam. Nah, Abu Zakaria. Nah, di antaranya murid sidin ini Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah, itu. Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami ini, pian, sidin ini nih, orangnya sederhana, kehidupannya sederhana banar, luar biasa sederhana. Sampai makan dalam sehari itu bisa sekali aja. Apa-apa nang dimakan tuh Sebarang aja tuh, yang penting makan sidin. Nah, sampai pernah dikisahakan bininya sidin, bininya Syekh Ibnu Hajar, betagih, bahasa kitanya apa tuh? Betagih, meminta lawan laki lah. Nah, laki sidin Syekh Ibnu Hajar ini. Jadi ujar si bini, abahnya, ulun ni handak pang merasai mandi banyu panas. Itu jua handak, ulun kada peribahasa handak makan nyaman, kada handak jua. Barang handak merasai mandi banyu panas. Jadi jar Syekh Ibnu Hajar, duit kadada nah. Ujar si bini, pokoknya biar kayapa caranya cariakan duitnya. Jaka bahasa kitanya kaya itu. Lalu ujar sidin, sini umanya, kita turun ke tanah dulu, jar sidin. Habis turun ke tanah, dijapai sidin itu apa? Pasir tuh dijapai sidin, kacak-kacak sidin. Nah, ya nang jadi emas tuh. Jadi emas. Nah, pasir dikacak sidin. Jadi ujar Syekh Ibnu Hajar, ambil, jar sidin. Ambil ini emas, tapi selesai kita di sini. Han, jar Syekh Ibnu Hajar. Selesai kita di sini. Kalaunya ikam maambil emas, berarti ikam kada handak lagi maambil emas kena di akhirat. Aku ni, jar sidin, bukan kada handak. Aku ni, jar sidin, apabila tu lah aku handak maminta emas, turun emas tu mulai atas sampai ke bawah wadahku ini. Cuman, jar sidin, aku supan. Aku supan, jar sidin. Lawan Allah Ta'ala aku supan. Nah, itu Syekh Ibnu Hajar tu. Bukan Asqalani, lain lah, nang Al-Haitami. Nah, ujar pian, ujar siapa orang tu nang mentawasuli sidin sebanyak 500 kali, insya Allah Tuhan beri pemahaman nang luar biasa pahamannya. Nah, tulis 500 kali ya pian kalaunya, atau anu, dibacakan kepada anak kah, siapa kah, Ibnu Hajar Al-Haitami. Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami itu pian. Saya juga Al-Haitami, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami 500 kali. Tuh ditawasuli sidin. Ya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, ya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, ya kala. Nya ada yang mengatakan tuh sidin tuh 5 tahun, ada mah Haitami, Haitami, Haitami. Ha besar, ya, ta, mim, ya. Haitami. Kena ulun tulisakan. Iya, kena ulun tulisakan. Insya Allah guru ai dapat ilmu nang luar biasa pemahamannya. Pemahamannya. Amun ayatnya ada dalam Quran itu, "Wa 'allamnahu min ladunna ilma." Itu harat tuh ayatnya tuh. Ayat siapa ya kira-kira? Ayat nang dikisahkan tentang Nabi Khidir alaihissalam. Itu dibaca 330 berapa kali kah rasanya. Itu. "Wa 'allamnahu min ladunna ilma." Itu. Nabi Khidir alaihissalam tuh doanya dah. Sambung ya kalau pian sedikit lagi ya kalau. Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami dan Nihayah, Nihayah, Nihayah dan Tuhfah tuh sama lah pian, anu, yang mengarangnya tuh sama-sama aja kita tuh kawan. Nah, sama-sama teman beliau tuh. Jadi Ibnu Hajar ini kawan oleh Syekh Ramli yang berguru kepada Syekh Abu Zakaria Al-Ansari. Nah, itu ya kalau. Jadi Syekh Ibnu Hajar kitabnya Tuhfah, Syekh Ramli kitabnya Nihayah. Nah, itu. Jadi dua kitab nih. Nah, bahwasanya taharah, bersuci, pada syarak, pada hukum Islam disebutkan atas dua perkara, atas dua dalil. Yang pertama, zawalul man'i an-nasyi'u anil hadasi wan najas. Nah, jadi zawalul man'i, hilang tegah. Bahasa ulun tuh boleh aja gin ya kalau pian. Boleh mengerja, itu aja gin nyaman. Hilang tegah, hilang larangan. Jadi boleh, maksudnya kayak itu. Hilang larangan daripada hadas dan najis. Nah, jadi mun najis tu hilang, jadi boleh begagawi nang lain. Nah, gawiannya apa? Beibadat. Nah, itu maksud sidin lah pian. Paham lah pian. Jadi kalau nya najis tu hilang, dibolehkan beibadat. Nah, itu maksud sidin. Itu yang pertama. Paham aja insya Allah pian tuh. Dan yang kedua, ini dalil nang kedua lah pian. الفعل الموضوع لأفادة ذلك أو بعض آثاره. Nah, dalil yang kedua, perbuatan. Perbuatan lah, bukan memperbuat lah, ya. Perbuatan yang diatur sudah, perbuatan yang sudah ditetapkan, diaturkan, diwada' tu diaturkan lah, yang sudah diaturkan. Aturkannya tu siapa yang maatur ya? Allah Ta'ala, ya kalo, ya, inggih. Ya, bisa jua kaitu. Hukum, yang hukum tu dari Allah Ta'ala. Jadi, perbuatan yang sudah diatur Allah Ta'ala, iya bagi, tu ada yangnya lah situ. Bah bagi yangnya ada lah, ya. Buati yangnya, ulun babuat nah yangnya nah, tanda belajar ya kalo. Bagi yang memberi faedah akan yang demikian itu. Koma, contohnya wudu kena di situ, contohnya mandi wajib di situ kena, ya kalo. Nah, atau memberi faedah akan setengah daripada segala asar, segala yang serupanya atau gantinya seperti tayamum. Serupa. Nah, masya Allah, serupa. Nggih. Jadi, apabila baudu, seandainya banyu kadada, gantinya apa? Tayamum. Nah, itu. Nah, maka bahwasanya ia memberi faedah akan harus, akan boleh sembahyang, harus sembahyang yang ia setengah daripada segala asarnya atau segala yang serupanya. Itu masih masalah nang tayamum tadi. Nah, jadi apabila kita handak baibadat, ya kalo, handak sembahyang kah atau handak kita tawaf, ya kalo, jadi diwajibkan kita baudu. Nah, itu. Jadi kalau seandainya air kadada, silahkan handak tayamum, kada jadi masalah. Nah, itu pengetahuan, ya kalo. Itu pengetahuan, itu pelajaran nang wajib kita tuntut. Nah, kenapa jadi kaya itu? Karena sudah diwada', ya lah, kalo. Karena sudah diaturkan, sudah ditetapkan. Yang menetapkan siapa? Tuhan kita seberataan. Ya kalo, Tuhan kita kalo, Allah Ta'ala pun Tuhan kita kalo lah. Masa Tuhan urang? Ya. Tuhan kita. Nah, kita tahu dihukum karena siapa? Karena siapa kita tahu dihukum? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita belajar hukumnya Nabi, kadakah gembira Nabi kita? Gembira sidin. Tenang pian, insyaallah. Berkat urang belajar fikih ini kada dimatikan Allah Ta'ala kalau kada melihat Nabi kena nang menggawinya kena, insyaallah. Sedikit lagi lah, ya nah, sedikit lagi. Nah, habisakan nah. Maka atas yang kedua inilah, yang kedua, yang nomor dua, yang fi'lul maudhu' tuh. Maka atas yang kedua inilah menta'rifkan, menjelaskan Imam Nawawi akan taharah pada syarak dengan katanya, "إنها رفع حدث أو إزالة نجس أو ما في معناهما أو على صورتهما." Artinya bahwasanya taharah itu, ya Imam Nawawi ini lah. Ini banyak kita temui di dalam kitab fikih ini, ya lah, kalo. Banyak ditamu di I'anah Thalibin ada rasanya kalau kada salah khilaf lah. Fathul Mu'in insyaallah ada jua. Bahwasanya taharah itu yaitu mengangkat hadas. Mengangkat hadas, tahulah mengangkat hadas, yang diangkat hadas tu diambil lah, dibuang, itu mengangkat hadas. Atau menghilangkan najis. Jar guru ulun, mengangkat lawan menghilangkan tu beda lah, pian. Tapi kalaunya kita mungkin pemahaman yang singkat ini sama ai lah. Munnya kita kalah, padahal kada sama. Nah, itu pian. Tapi kena dijelasakan di bawah, insyaallah. Nah, atau barang yang pada makna keduanya, atau disamakan keduanya boleh aja jua aja sudah. Atau barang yang atas rupa keduanya, atau barang nang model-model kaya itu jua. Nah, itu. Keduanya, kalau model rupa tuh nang kaya kita mandi, mandi kita sekali kalau sudah nih, mandi wajib nih umpama sekali udah, sekali aja nih sampai sudah seberataan badan. Jadi yang kedua kalinya tuh itu nang serupa tuh. Nah, itu nang dimaksudkan di sini serupa tuh itu. Artinya sudah bersih, sudah hilang najisnya. Jadi yang kedua kali itu sudah ngarannya mandi sunnah ngarannya. Nah, mandi sunnah ini serupa dengan mandi wajib, tapi kada sama hasil pahalanya. Itulah yang, ya kalo. Nah, itu. Kena dibahas sidin di sini, insya Allah. Nah, sampai situ aja lah, pian. Kita sedikit barang membuka. Mudah-mudahan kita diberi paham lawan Allah Ta'ala. Mudahan jua kita diberi keberkahan lawan sidinnya. Mudah-mudahan kita dikabulkan segala hajat. Mudah-mudahan kita diberi rezeki yang halal, yang luas, yang banyak, yang baik, yang itu untuk kemaslahatan agama, mudah-mudahan. Dan jua mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.